Ttelqim. D acu mi qqaren medden ttelqim? Ad ddmeḍ taḥeccaḍt, ad tt-terreḍ d tazemmurt. Ad ddmeḍ tarḍlimt, ad tt-terreḍ d talisrist. Ad ddmeḍ ifires, ad t-terreḍ d tifirest neɣ d tatteffaḥt. Tella ṭṭejra-yagi-nni, temɣi-d seg yiɣes, lmeɛna-s ṭṭejra-nni yezmer ad k-d-tger akken yezmer ur k-d-teggar ara. Lfakya-nni ad k-d-tefk ṭṭejra-nni d-yemɣin seg yiɣes, ad k-d-tefk lfakya, umeɛna ur ẓidet ara am lfakya-nni mi ara yili tettwalqem. Daymi imdanen ttleqqimen. Win ak-inin ṭṭejra-agi ur d-teggar ara, teggar-d ṭṭejra-nni. Umeɛna yezmer ad k-d-tger aseggas-agi, akken yezmer ad k-d-tger deg iseggasen. Umeɛna teggar-d. Ma txuṣṣ-itt kan lḥaǧa, ur d-teggar ara. Ttelqim-agi d acu-t? Ad tgezmeḍ ṭṭejra-nni, ad teddmeḍ lmus, ad s-tekkseḍ akk anda akken tɛedda tmencart-nni, anda akken i tt-tesseḥreq arkulli, ad twaliḍ afus-nni ma d azuran neɣ d arqaq, ad twaliḍ acḥal n txellal ad s-terreḍ, yiwet, snat, tlata, rebɛa, umbeɛd anda akkenni leryuf-nni ad tcelxeḍ akkagi, ad tcelḥeḍ akkagi s lmus, s lmus, ad ddmeḍ acu ad ddmeḍ, ad ddmeḍ lqaleb, c'est le moule, ma terriḍ direct le moule-nni, yezmer, mu yekkir ara yeclem, xaṭer ça compte, acu lmeɛna-s yekker yeclem. Lmeɛna yekker yeclem-agi, neqqar-it-id, lmeɛna-s tuli-d la sève. Melmi d-tettali la sève? Ma yili tebda-d lḥamu. Ma yili tebda-d lḥamu, mkul ṭṭejra lawan-is, mi ara d-tali la sève-nni, meḥsub-it tesban-d anda llant les couches-nni. Xaṭer-nni, ma yella ur yekkir ara yeclem, yella ttleqqim swayes ttleqqimen, xas akken ur yekkir ara yeclem. Yella ttleqqim-nni, aṭas les sortes n ttleqqim i yellan, nekk ad d-hedṛeɣ kan, c'est par couronne neɣ s txellalt, d wagi ɣef wagi ad d-hedṛeɣ, d netta ilaq ad tesxedmeḍ lqaleb, i wakken ur tessexṣareḍ ara yiwet akkenni n la couche akkenni i yettilin gar yiclem akked usɣar-nni. La couche-agi-nni, d tinna i ileḥmen gar ufus-nni akked txellalt-nni. Daymi nessexdam lqaleb-nni, yernu ur t-nessexdam ara akken i d akiwan. Ilaq ad t-nerr s aqemmuc-nneɣ i wakken-nni ad d-yebzeg, i wakken ad iɛeddi. Yerna lqaleb-nni ilaq lǧiha n wadda ad tili qeṭṭiɛet, qeṭṭiɛet, ad d-texdem abrid. Din ara tekcem txellalt-nni. Ma yella ur nessexṣer ara la couche-agi yellan gar yiclem akked usɣar-nni, la couche-agi qqaren-as le cambium. D le cambium-agi d ṣṣeḥ. D nettat zik qqaren-ak d nniya i d ttelqim, ilaq ad tezwareḍ nniya. Keččini tekkreḍ ṣṣbeḥ ad truḥeḍ ad tleqmeḍ, d tin i d nniya. Umeɛna, scientifiquement parlant, d la couche-agi ilaq amdan ad yessemlil le cambium n txellalt-nni akked le cambium-nni ufus-nni, mi ara mlalen ad leḥmen. Taxellalt-nni qqaren-ak ukessar-nni ilaq ad s-d-tekkseḍ akkagini ciṭ n usɣar bac ad d-iban yiclem-nni. Mi ara mlalen akkenni, din i d-yettban welḥam. Yerna taxellalt-nni ilaq ad tt-tesɣezfeḍ cwiya d akessar, ilaq ara tt-tesɣezfeḍ mliḥ, xaṭer sima tettṣubbu d akessar, ad d-yettnaqal mliḥ yiclem usawen, sima yettnaqal-d mliḥ yiclem usawen, tettiwɛir ad tt-tḥemẓeḍ, ukud yettɛedday ubeḥri aṭas, ttɛeddayen waman, yettɛedday. Mi ara ttɛeddin akkenni, ad yexṣer ttelqim. Ur ilaq ad iṣub mliḥ, ur ilaq ad d-yali aṭas d asawen, xaṭer ma yuli-d yezmer ad yaɣ, ad t-yeclex waḍu. Dɣa ttelqim-agi-ni, ilaq amdan ad iqader kan lecɣal-agi, ad yaɣ ttelqim. Mačči d lḥaǧa iweɛren arkulli. Ad iruḥ kan yiwet yiwet, yerna ur s-qqar ara ur tt-ssineɣ ara, tessneḍ. Xaṭer naf acuɣer tessneḍ, tessneḍ ad tgezmeḍ, tessneḍ ad txedmeḍ tixellal. Awer yaɣ aseggas-agi, awer yaɣ qabel. Umeɛna ad d-yaweḍ yiwwas ad tiḥfiḍeḍ, ad tissineḍ amek ara tleqmeḍ. Cfu kan amek i txeddmeḍ tixellal bac akkenni mkul tikkelt ad treqɛeḍ iman-ik. Dɣa ad tlemdeḍ.